Assalamualaikum and hello. So I'm going to continue with the next video, which is IUPAC nomenclature of di-substituted benzene. So before this, we've learned that kalau monosubstituted benzene ada selected compound yang mempunyai common name, dan saya minta awak hafal common name tu. So dalam case tersebut, kita masih lagi gunakan ilmu yang awak belajar waktu monosubstituted benzene, tetapi dengan pertambahan another one more substituents. Sebab kalau monosubstituted dia hanya ada satu sahaja substituents, tapi sekarang di-substituted, so bila di-substituted dia ada dua substituents. So we are going to see how you want to give the name for the compounds for di-substituted benzene. So for the first step, you have to identify whether substituents tu boleh bagi a new parent name ataupun tidak. Maksud new parent name maknanya dia bukan lagi benzene. Dia maybe boleh bagi another common name yang awak sudah belajar waktu monosubstituted benzene. Okay, dan step kedua, sekiranya benzene, if not possible, benzene akan digunakan sebagai parent name. Kalau dia ada another common name, kita akan gunakan another common name. So, dan seterusnya, step kedua juga, saya ambil kalau step kedua yang ini tak di-apply dalam awak punya naming, kita go to the next step. Macam biasa, you give the name of substituents dan bagi nama dia mengikut alphabetical order untuk kita susun sebagai full name. Dan satu benda yang special about benzene, apabila awak ada dua substituents, awak boleh gunakan satu style dinamakan sebagai auto-metapara system. So OMP system ni macam mana? So dia bergantung kepada position of your substituents. So maknanya dalam awak punya benzene ring, memang awak akan ada dua substituents, di mana first substituents akan sentiasa berada dekat carbon yang pertama. Dan ini kita akan ikut priority kepada dia punya common name tu. So group yang ada common name tu dia akan berada di carbon pertama. Dan seterusnya, apabila dia ada another substituent dekat carbon number 2, so coupling number 1 and 2, dia akan bagi nama sebagai ortho. Dan ingat, this symbol, bila kita nak tulis nama, kita akan tulis sebagai simbol O kecil dash. Dan please remember that this one not a sigma bond. Okay, dia bukan sigma bond. So pastikan awak jangan confuse ya. Dia bukan sigma bond. Okay, so contoh kalau saya ada benzene seperti mana dekat structure saya yang sebelah kanan ni, I got position 1, 2, 3, 4. Also, kalau saya go to the left pun, dia masih lagi 1, 2, 3, 4. Tapi walaupun tak ada double bond kat sini, awak kena remember benzene dia special sebab dia ada resonance. So tak kisah awak letak double bond dekat mana pun, position numbering yang paling tinggi untuk benzene adalah 4. Dia tak akan ada nama dalam nama benzene position carbon number 5 unless awak ada 3 substituents. So kalau ada 3 substituents, itu adalah bahagian tri-substituted benzene. Cuma syllabus awak tak fokus lah for that one. Awak hanya fokus kepada monosubstituted dan di-substituted. Okay, kita balik pula kepada position carbon number 1 and 3. So maknanya awak punya nama awak akan guna sebagai meta, dan huruf dia kita akan tulis huruf M kecil dash, and then bagi nama macam biasa. And last one adalah 1,4, di mana kita akan gunakan para. So P kecil dash. Okay, so ingat bila kita nak tulis dalam naming, kita akan gunakan yang saya highlight warna kuning ni. Tapi bila kita nak sebut, kita akan sebut nama dia lah. Okay, dan pastikan ingat position benzene yang paling tinggi numbering dia adalah 4 apabila dia ada 2 substituents. Okay, now another one more thing that you have to understand, bila awak nak bagi nama parent awak untuk step number 1, awak kena tengok based on monosubstituted benzene untuk kita bagi common name. So common name yang awak belajar daripada bahagian video yang sebelum ni, phenol, benzoic acid, benzaldehyde, aniline dan juga toluene. Macam mana kita nak bagi tahu yang mana satu group yang paling priority? Kita akan refer kepada priority case. So priority case ni apabila awak ada 2 substituents. Dan 2 substituents tu awak kena pilih yang mana substituents yang paling priority. And then priority itu yang akan menentukan common name
yang kita akan guna sebagai parent. So, highest priority of your substituents akan dikira sebagai carbon 1 yang attach kepada benzene ring tu. So, untuk pengetahuan awak, saya dah tulis dah priority case dekat sini, di mana yang paling tinggi priority adalah carboxyl group. So, this is the highest priority of your substituents. So, kalau awak tengok, awak ada COOH yang bonded kepada ring, carbon yang ada dalam ring, maknanya COOH itu kita akan bagi nama dia sebagai benzoic acid. Dan kita akan follow go down less priority. Dan yang paling least priority adalah X. So contoh macam bila awak dah belajar tentang priority case, kenapa saya pilih contohnya example E, saya pilih carboxylic acid which is saya punya COOH ini sebagai saya punya parent sebab benzene tak ada pun dalam priority case. Kalau awak tengok dia tak ada pun dalam priority case. Tak ada pun benzene. So maknanya carboxyl group yang akan jadi priority. Sebab itulah dia jadi parent. Sebab tu IUPAC name dia akan jadi methanoic acid. Dan benzene ni sebagai substituent dia akan jadi phenyl. So itu adalah IUPAC name. So sebab itulah saya mention dalam video sebelum ni kenapa saya pilih methanoic acid sebagai parent. Sama juga dengan F. Kenapa metanol yang jadi parent yang saya highlight warna kuning ni? Sebab CHO dengan benzene, kalau kita ikut priority case, CHO adalah priority yang nombor 3. Tapi benzene tak ada pun dalam priority. So maknanya CHO lah yang paling priority, sebab itulah dia jadi parent. So that's why naming awak akan jadi parent sebagai metanol untuk awak punya parent. Dan benzene sebagai substituent akan jadi phenyl. So itulah yang saya maksudkan dalam video ini. Saya harap ia clear tentang awak punya understanding untuk monosubstituted benzene. Kenapa IUPAC name dia jadi macam tu? So sebab ada case priority. So now awak dah faham tentang rule untuk disubstituted benzene. Mari kita teruskan dengan example. Macam mana kita nak bagi nama untuk kita punya benzene. Okay, saya akan bagi dua cara. Cara yang pertama adalah menggunakan numbering dan cara kedua adalah menggunakan meta-para-ortho system. Okay, so kita go to example 2A. Saya ada bromo which is Br sebanyak 2. So ini adalah saya punya substituents. So sekiranya saya nak pilih parent saya adalah benzene sebab benzene adalah yang carbon chain yang paling tinggi. Okay, tak ada pun grup yang lain. And then benzene saya akan jadi parent dan dia tak boleh bagi common name pun. Okay, so sebab itulah benzene masih lagi parent dalam case ini. So saya akan letak naming dia sebagai benzene untuk saya punya parent. Seterusnya, apa yang saya ada? Saya ada bromine pula dah. Saya ada bromo which is substituent saya dekat carbon number 1 and 2. So apabila saya nak tulis sebagai substituent, saya akan bagi numbering dan dia ada 2, sebab tu kita akan tambah perkataan di. So nama penuh dia adalah 1,2 dash dibromobenzene. So ini adalah nama dia mengikut IUPAC. Tapi another way yang saya boleh guna adalah saya guna meta-para-ortho system tu. Number 1 and 2 ni, which is this one, saya akan gantikan sebagai position ortho, di mana ortho dia punya number 1 and 2. So dua substituent, satu dekat number 1, satu lagi dekat number 2. Okay, so that's why saya akan gantikan sebagai O. So cara tulis dia macam mana? Nombor 2 ni yang saya highlight warna pink ni, yang warna orange ni, saya akan gantikan sebagai ortho. So saya akan tulis O dash dibromobenzene. So ini adalah another one more way untuk awak bagi naming. Dan dua benda ini diterima sebagai IUPAC name. So nilai 1, 2 ini saya gantikan sebagai O. Dan ortho meta para system hanya applicable apabila benzene awak ada 2 sahaja substituents. Kalau lebih atau kurang daripada 2, awak tak boleh guna sistem ni. Okay, si naming system ni tak applicable. Dia hanya untuk 2 sahaja. Okay,
So now kita try untuk B pula. So untuk B, case yang sama di mana saya punya longest carbon chain adalah benzene. So what will happen, halogen pun dia tidak priority dalam case ini sebab dia akan jadi substituents. So maknanya benzene saya akan jadi parent. So saya akan highlight warna kuning untuk saya punya benzene. So ini saya punya parent. And then seterusnya, saya ada bromo dekat position carbon number 1 and 3. Okay, so maknanya dekat carbon 1 and 3, saya punya bromo, position dia saya akan bagi dalam bentuk nama penuh dia, which is 1, 3 dash dibromo benzene. Okay, case yang sama macam tadi, cuma position dia je berubah. Dan sekarang saya nak bagi another name. Boleh tak saya buat meta ortho para system? Boleh, sebab saya ada dua substituents. So how? Saya tengok position dia, which is position dia adalah 1, 3. So bila 1, 3, saya boleh gantikan nilai 1, 3 ini sebagai meta, which is like this. Saya akan gantikan sebagai meta. Tapi saya tak tulis lah meta. Saya tulis huruf M dash. So how to write it? Saya akan tulis M dash dibromo benzene. Okay, pastikan ada dash. So nilai 1, 3 ini digantikan dengan M, meta. So sebutan dia jangan sebut M, sebut meta. Okay, macam this one jangan sebut O. Dia adalah ortho. Cuma cara tulis dia adalah O kecil, this one adalah M kecil. Okay, so settle untuk dua example. Mari kita tengok the next one, which is saya ada this case, BR saya masih lagi saya punya substituents dan parent saya adalah benzene. Okay, the longest carbon chain dalam ring iaitu 6. And then, saya punya position of bromine, saya punya bromo 1 and 4. So, apabila saya tengok position dia 1 and 4, konsep naming dia masih lagi sama. So, saya akan tulis 1, 4 dash dibromo benzene. Okay, another one more case saya nak guna sistem meta para ortho. So, 1 dan 4 adalah merujuk kepada awak punya para. So, saya akan tulis sebagai P dash. So, saya akan tulis P, which is menggantikan nombor 1,4. So, para dash dibromo benzene. So, itulah yang dimaksudkan dengan ortho meta para system. Dan nilai 1,4 dalam kes ini digantikan dengan para. So, saya harap awak nampak perbezaan dia. Dan hanya 4 nilai yang paling tinggi untuk di-substituted benzene. Okay, so itulah yang awak kena faham. Okay, next one, saya akan gunakan case yang lagi up di mana saya ada functional group yang berbeza selain halogen. So, sekarang case D. Saya ada benzene, which is, this is my benzene ring. Saya ada carboxyl group, COOH. Dan saya ada alkyl group di mana alkyl group saya adalah ethyl. So, antara alkyl group, which is another term yang saya biasa akan guna untuk alkyl group adalah R. And then, untuk COOH ini adalah another term for carboxyl. So, kalau tengok, apa yang awak nampak, awak akan nampak ada 3 functional group yang awak boleh klasifikasikan. Tapi yang mana akan jadi priority? Priority sekarang saya akan ambil common name. Tapi common name kita akan ingat balik, kita kena tengok group yang mana lebih priority. Common name kita akan bawa sekali dengan benzene ini. Tapi yang mana lebih priority? Adakah COOH ataupun alkyl group? Mengikut priority seperti mana dekat page 5, yang paling priority adalah carboxyl group. Saya harap semua orang boleh hafal, the most priority adalah COOH. Dan selebihnya awak kena hafal jugalah, tapi tak perlulah hafal semua. Just biasanya yang common one, saya highlight di sini, COOH, CHO, C double bond O, this one, and then
triple bond, double bond, alkyl group. Okay, so kalau tengok inilah yang the most common. So kalau saya tengok antara alkyl group, which is alkyl group, saya wakilkan sebagai R. So etil berada dekat position ini dan COOH berada dekat position yang paling atas. So siapa yang akan jadi priority? COOH yang akan jadi priority. So berdasarkan gambar ini, COOH attach kepada this carbon. So automatically this carbon akan jadi number 1 sebab COOH yang paling priority. And then the next of it akan jadi number 2. So sekarang macam mana saya nak bagi nama parent? Memandangkan saya akan bawa COOH bersama dengan benzene. So the whole thing here yang saya highlight warna kuning ni adalah dia punya parent. So this is the parent. Dan apa common name untuk parent saya apabila saya ada benzene attach kepada COOH? Common name dia adalah benzoic acid. So ini adalah saya punya naming untuk parent. So saya akan tulis benzoic acid. Pastikan ada dash, ada space dekat tengah-tengah antara benzoic dan acid. So ini adalah saya punya common name. So itu cara dia kita nak tentukan siapa common name yang kita pilih. Tengok which substituents yang paling priority. And then how about alkyl group awak, which is etil sekarang? Etil ini akan diberikan nombor lah, which is nombor dia berada dekat carbon number 2. So saya akan letak 2 dash etil dan sambung benzoic acid. So this is the full name for D. Okay, sekarang adakah saya boleh bagi meta para ortho system? Konsep yang sama macam saya cakap, dia perlu ada 2 substituents yang attach kepada benzene. So kalau tengok kat sini saya memang ada 2. Tapi agak berbeza dengan case ABC sebab ABC saya bagi numbering 14, 12, 13. Awak nampak nombor tu. Tapi untuk case ini saya hanya bagi 2 dash etil sebab dia merujuk kepada position etil dekat carbon number 2. Tapi benzoic acid saya tak letak pun dash 1. Tapi adakah saya boleh guna tak meta para ortho system? Jawapannya boleh. Okay, dia masih lagi 2 substituents. So cara dia macam mana? Saya ada benzoic dekat carbon number 1 dan saya ada benzoic acid dekat carbon number 1 dan saya ada etil dekat carbon number 2. So position 1 and 2 adalah merujuk kepada ortho. So maknanya saya akan tulis another way, ortho dash etil benzoic acid. So itulah cara awak tulis. So maknanya ada another way yang saya tunjuk contoh example dekat sini. Awak kena faham, kita boleh buat dalam bentuk like this juga. Dengan syarat benzene mesti ada 2 substituents yang attach kepada dia. Okay, so that's how you give the name. So mari kita teruskan dengan example E pula. So example E, case yang sama. Dia ada COOH dan etil. So kita faham parent dia akan jadi benzoic acid. So saya akan highlight parent saya, which is this is my parent. Okay, yang warna kuning ni adalah parent. So what happened here, saya punya etil sekarang berada dekat position carbon. Automatic this one adalah carbon number 1 sebab dia attach kepada carboxyl group. And then this one number 2 dan etil saya dekat carbon number 3. So macam mana saya nak bagi naming sekarang? Saya akan tukar position etil sahaja, which is dia akan jadi 3 dash etil benzoic acid. Okay? Dan boleh tak saya nak gunakan meta ortho para system dalam case ini? Case yang sama sebab dekat benzene ni saya ada 2 substituents. Substituents yang pertama adalah carboxyl group. Substituents yang kedua adalah CH2CH3, which is etil. So saya masih boleh gunakan ortho meta para system di mana position number 1 and 3 merujuk kepada meta. So saya akan tulis nama lain dia adalah meta M kecil dash etil benzoic acid. Pastikan ada space antara benzoic dan acid. Okay. And last one, example saya ada
F, which is masih lagi konsep yang sama, di mana saya punya parent akan jadi benzoic acid. Tapi kes sekarang, position ethyl group saya bukan lagi number 3 or number 2. So, macam mana saya nak bagi numbering? Number 1 always dekat carboxyl group sebab awak dah pilih dia sebagai parent. So, dia akan jadi the first carbon. And then, first carbon yang saya rujuk adalah carbon yang dalam ring. Bukannya carbon yang ada dekat COOH. Saya merujuk kepada carbon dalam ring. And next one, ini number 2, number 3, number 4. So, position ethyl saya sekarang adalah dekat carbon number 4. So, macam mana saya nak tulis nama dia? Saya akan tulis 4-ethyl benzoic acid. And then, another way saya nak boleh tulis dalam ortho meta para system adalah di mana saya boleh tulis position 1 and 4 adalah untuk para. So, saya akan tulis para P kecil dash ethyl benzoic acid. So, nilai untuk 3 ini adalah untuk meta dan nilai untuk 4 ini adalah untuk para. So, saya harap awak faham contoh yang saya tunjukkan. Ada two ways di mana benzin masih lagi kekal sebagai parent, which is example A, B, C. Tapi sekarang kita ada another one more example di mana benzin bukan lagi parent sebab dia boleh bagi another common name sebagai parent. So, itu adalah daripada example D, E, F. Dan ingat, cara untuk bagi naming, kalau ada dua substituents, sila tengok yang mana lebih priority. Okay, mari kita teruskan dengan the next one. Saya ada example 3. Di mana example 3, saya nak bagi naming untuk certain case berbeza daripada yang tadi. So, saya ada example 3A. Di mana masih lagi benzin dekat sini, attach kepada carboxyl group dan juga hydroxy group. So, yang mana yang akan jadi priority? Kalau nampak je COOH, ingat, dialah priority. So, automatic dia attach kepada carbon first dekat ring. So, maknanya, this one akan jadi first carbon. And then, go here. Kalau awak nak pergi kiri ke kanan ke, sama saja. So, kalau tengok dekat sini, siapa yang akan jadi parent? Parent saya akan bawa sekali dengan carboxylic group. So, saya akan highlight parent saya sebagai warna kuning. So, this is my parent. So, apa nama parent saya? Nama parent saya adalah benzoic acid. So, saya akan tulis benzoic space acid. And then sekarang saya ada OH group. So, OH group saya ni dekat carbon number 4. So, macam mana saya nak bagi nama untuk OH? Nama dia adalah hydroxy. So, saya akan letak position number 4 dash hydroxy benzoic acid. Dan pastikan ejaan dia tak ada huruf L sebab ini adalah substituents. Kalau ada L, dia adalah functional group. Okay, one more thing. Boleh tak saya guna ortho meta para system? Masih lagi boleh sebab saya ada dua substituents yang attach kepada benzin, which is substituents yang pertama adalah COOH dan substituents yang kedua adalah OH. Tapi apabila kita tengok priority, dia akan jadi parent, which is benzoic acid. However, benzin ini masih lagi ada dua attachment. So, position number 4 bermaksud 1 and 4 adalah merujuk kepada para. So, maknanya saya boleh juga guna para dash hydroxy benzoic acid. So, ini adalah another name yang saya boleh bagi. Okay, next one. Saya akan go to example 3B. Di mana case sekarang, yang ini agak special, where I got my COOH yang attach kepada benzin. Tapi COOH saya adalah 2. So, siapa yang akan jadi saya punya parent? Masih lagi COOH. Tapi, kita tak boleh cakap benzoic acid. Sebab benzoic acid, seperti mana case A,
COOH hanya ada satu sahaja. But case example B, COOH ada dua. So awak tak boleh cakap dia benzoic acid. So now, apa yang kita boleh tulis adalah kita akan tulis secara nama class of compound. So COOH adalah carboxyl group. Itu adalah functional group, tapi class of compound dia adalah carboxylic acid. So now you got 2 COOH. Bila kita ada 2, kita akan tambah perkataan dicarboxylic acid. So nama penuh untuk parent dia adalah dicarboxylic acid. Okay, so ini adalah mewakili saya punya parent, di mana parent saya COOH yang ada 2 ni. So ini adalah saya punya parent. Seterusnya, saya ada substituents, tapi substituent saya sekarang yang less priority adalah saya punya benzene ring, di mana benzene ini saya akan gunakan sebagai nama asal dia, which is benzene. Tetapi dia berada dekat carbon number 1. So ini saya bagi number 1, 2, 3, 4. So dia berada dekat carbon number 1 and 4. So dia attach kepada dua carbon ini. So macam mana saya nak bagi nama penuh dia? Nama penuh saya akan letak number 1, 4 dash benzene dicarboxylic acid. So ini adalah naming untuk B. So ingat dia ada special case ya, sebab sekarang priority masih lagi COOH, tapi sebab ada 2, kita akan kekalkan sebagai nama class of compound dia, cuma tambah perkataan di. And then awak punya benzene dekat tengah-tengah ni, di mana benzene awak masih lagi substituents, cuma kita kekalkan juga class of compound dia. Dia akan jadi benzene, tapi letak numbering untuk 1, 4. Okey, ada satu lagi cara juga boleh saya tulis sebagai ortometapara, tapi saya tinggalkan kepada awak. So kita juga boleh tulis sebagai para dash benzene dicarboxylic acid. Okey, boleh juga tulis. Next one, saya nak go to the example C pula. So example C di mana saya ada benzene where my benzene attach kepada COOH dan NO2. Automatic, ingat, nampak je COOH, automatic dia akan jadi benzoic acid. So this carbon akan jadi first carbon. So saya akan bagi numbering, ini akan jadi first. So saya akan go kepada NO2. So saya akan go up instead of, kalau saya go here, dia lagi jauh. So saya akan go up. So position dia akan jadi number 2, number 3. Dan kalau tengok, ini case di mana kita ikut calculus structure. Kita tak ikut alkene. Kalau alkene, awak akan fikir awak kena go down. Tak. Sebab alkene dia ikut position double bond. Sekarang ini adalah benzene. So benzene kita akan go paling dekat. Sebab nak tak nak, position double bond ni boleh berubah. Seperti mana saya ajar dalam calculus structure. So sebab itulah saya go up. Walaupun dekat sini tak ada double bond, tapi ini adalah calculus structure of benzene, saya masih lagi go up. Supaya another substituent saya, which is group nitro ini, dapat numbering yang paling rendah. Okay, so macam mana saya nak bagi nama untuk dia? Nama untuk dia adalah nitro dekat position carbon number 3. So 3 dash nitro. Dan saya punya parent, saya bawa the whole thing here including COOH. So ini adalah saya punya parent. So ini namanya secara common name adalah benzoic acid. So saya akan letak nitro benzoic acid. Okay. Dan another way saya nak juga gunakan meta orthopara system. Saya boleh tulis sebagai meta dash nitro benzoic acid, sebab dia punya substituents adalah dekat carbon number 1 and 3. Okay, saya harap clear untuk this example. Dan saya gunakan example yang sama, cuma saya ubah position sahaja, tapi konsep yang sama, masih lagi priority untuk this COOH group. So automatically saya punya carbon this one yang dalam ring attach kepada COOH jadi first carbon.
Dan saya akan go to nitro yang paling dekat sebelah kanan. Saya akan go down. Okay, saya tak akan go to the left. Sebab go to the left, number untuk nitro akan jauh. Okay, so saya akan go to the right, down. Saya akan dapat nitro dekat carbon number 2. So, parent saya masih lagi COOH including with the ring. So, ini adalah saya punya parent. So, macam mana saya nak bagi nama dia? Nama dia nitro sekarang dekat position carbon number 2. So, 2 dash nitro benzoic acid. And then, another name yang saya boleh guna untuk ortho metapara system adalah saya gunakan ortho untuk position carbon number 1 and 2. And then dash, saya akan letak nitro benzoic acid. So, itu adalah awak punya kefahaman yang awak kena gunakan priority case dan tengok yang mana lebih priority. Kita bawa sekali dengan benzene ring sekiranya dia boleh memberikan common name. Kalau dia tak boleh berikan common name, masih lagi benzene sebagai parent. I'm going to stop the video until here because for the next one, I'm going to upload where you have to learn how to give the name for benzene derivatives, where your benzene is not the parent anymore, but it's going to be the substituent. So until then, I'll see you in the next video. Thank you.